Ti Masakbayan. Ti napalabas, napanda Jonalyn kan Cecil ijay syudad, tapno agbirok da iti panggedanda. Nakastrat da nga rod iti computer shop ni Romnick, ngam ti di da mo, ani Romnick gayam tinakaitulagan ni Jonalyn. Naawat nga rod dagitoy, kat iti may nga aldaw, at da customer anang isubli iti inbook bind ni Romnick. Kat inyurnos mat ni Jonalyn, na insulto mat ni Romnick iti daytaan na pasamak. Pimanaw nga rod daytoy, kat impambar na nga adda papanan na. Gapu taawan customer iti shop abambantayan da Jonalyn. Nagremedyo nga rod daytoy, tapno maaddaan da iti customer. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Wan mami, nadala makita ka basita ka maliday jalin, babay na. Lingayam tinagan ti ibagbagam anak turad anang pabain kan ka. Babay na tumet nakas iti panang pabain na kanya. Saan arumbang apaabak kakit din iti may salaang at trabahador mo? Wan mami, adantual daw na kanya. Makitak tulaag day talin. Pabainan nakakit din nga anak ko. Trabahador laang. Makita yun to, noumay kayo iji pwesto. Adda ka no trabaho da Cecil kan Jonalyn. Iso ti inyawag na itaylaan. Nasaya at, uray jay laabang da iti silid da, tibabayadan da. Un alakay, dakulan da ijay ama itulong na. Imbagtaw na makaisuro, taawanan ti parikaut. Ngamdandan imot ngaminon, tinagtulagan nyo iti gayom mo. Saan pa imit kidi nagtulagan no kaanaw? Madanon to? Saan ka di amabalin nga ibabawi day ta nagtulagan nyo? Ay, nalpas titulag. Saan na mabalin na masalungasing? Apay di mo maawatan, adun adaras nga imbagat. Lipate mong imbagak. Anya da ito yung nakapaskil. Asino tinangtad kan ka iti karbangan amang ibaba iti presyo dagiti agpaprint kan agpa-computer? Anya ka diti kayat mo, sir. Nangina ngam awan ti umay, wenno nalaka ngam adu ti umay. Pagkunam nga adu ti umay, aber. Ad-adan amalugyak, ano kasta? Adto ti resibo kan collection, sir. Oh, kitaan nyo ti resibo. Kan bilangan nyo mati kwarta. Oh, kitaan nyo di talamisaan. Nagado ti koleksyon na. Kamali ka di tinaramid ko, sir. Agpangina kakadipay nga uray awan umay a customer mo? Ay, di kag sigurado akanayo nakastoy. Ti kaadot customer, ha? Makita, sir. Basta aramidan ti rumbang, sublyan da ka dagiti customer. Napauli magmat ni boss, idi makita na nga ado ti koleksyon. Wen nga rod suplado. Madla mo ka di nababa mo, tinagadalan na. Wen, ngam, ada nga min bukod na a computer shop kan printing press, iso nagbalin a boss. Kita amlat tamo ti maaramidan ti kwarta niya. Ngam, amang ano saan anak katurpos iti kolehiyo? Saan ko nga amo? Ang panagkunak, kasta talaga. Amangan no nagpaliwawang idi agad-adal. Siguro takas tamad dagiti dadto mga dakwarta na. Saan da nga igaed ti agadal? Kada pang pangasday dyan nga imbaon ti gayem ko akadwak amang kita kadagiti agburas. Gapo siguro kaanakan ti asawa ti gayem mo. Patil-tilak tupay. Nagtep-tep-pilak lang kahit. Anya ayat ti inaramid na. Taapay apatil-tilam. Ako anla di na damdamagay. No ayan ka no, ti palasang ta. No anya ka no, ti trabaho na. Kasta mo ti sinaludsod na kanya. Apay nga ta. Saan nga tangada ng bilin kan kuha na nga ambuan na dagita? Nga ta, lakay. Ang asino ko ma? Saan nga ta ni Imelda ti akin nakam?
nalapit. Amangan no kayat na amaamuan ti kasasaad ti manugangan danto. San pa'y mata napuras amin dagiti mangga ako na ni Pare Ricardo. Unang kel, sublinto, tanapon nun tilugan. At adu ti bunga ita dagiti mangga ngam idi napalabas sa tawan. Un nga rod, Uncle. Ay, Uncle, madamag ko man gayam. Anya ka di tinagan ti manugangan yaw. Apay nga interesado ka? Diyak pa'y di na magijakim putot no anya tinagan ti anak na. Kayat yu asawan. Di mo pa'y amaw tinagan ti manugangam. Basta nagtulag ka nagsinnapata kami, nga agabalayan kami. Kasta ka de, Uncle. Tinagtulagan mi kat into nagtawan ti babae iti 20 kat 5. Ang Uncle, awan nga tatilapad iti dahi taaplanaw. Uray asino ti agdapdap pa. Awan ti makalapad. Anak ko kan anak ni Pare Ricardo ti pagasawaan mi. Ante, talagan sa nga awan makalapad iti panagabalayan yu iti gayam ni Uncle. Iso nga rod akasurun ko launay dayjay at tulagan. Kunamot ni Uncle, adi na pa'y kanuam mo tinagan ti babae. Kasanon, no ada diferensya ti babae. Kunamot ni uncle mo ang nakita na karon dayjay iti ubing pay. Mano atawanan tinapalabas. No kasta, nakitanan. Jakman amo, patinagan na. Saan ko gamo? Jakam mo no ti adal wenusaan. Sa balimot dahi ta klase, ante. Itulag ti anak, iti asawaan na. Jakman amo ka ni uncle mo. Kasla mapukpukawan iti mamanugang. Mayat mati inaramid mo. Sipod imbabam ti bayad dagiti umay a customer. Immaduda. Ay na, narigat ti panawin ita. Nalakat ti sapulan ti tao. Nangro na dagiti estudyante. Madlaw ko man, kanayon na kaaming mingmingan ni boss. Iti anyaga po. Namin ado ang nakita. Nangro na, no kasi nga ado ti customer, kat makumikom ka. Amangan nukit kitaan na ka, tapno amunan tumot ti aramidan na. Kasta nga ta, nangro na. No nagpartak ti imam nga agkudit iti computer, kan agin code, sang kakita na ka. Amangan nukit kitaan na no agkamali Nalalaing ka naparpartak ka ngam iso. Anya ngay iho, pinabainam ka di jay bagbagam at trabahador mo. Pagungta ko may din baba na tibayad pa computer. Ngam, maduti koleksyon, mami. Kasta ka di. Kayat mo, tasyak to timang pabait. Amang ano pumanaw. Nagpartak tupay ti manang agin kod. Ken talaga anapartak nga gunggunay. Nagagat nga rod, no kasta. Ken madlaw ko analaing, mami. Ang mga nusigod mo't at trabahador iti computeran. Pagadalan ka no tinagkomputeran na. Ay, saan siguro adi adal? Taapay adi ta computeran, tinagaplayan na. Anya ka diti ilis-listang? Adun samat. Dagiti man agpabukbind, insan. Aduda. Ay, ado man nga rodan ti ibukbayn tayo When damagan ta ka ni boss, no kayat na nga ag-overtime ta. Basta bayadan na ti overtime. Ngam no libre. No way. Siyempre. Alangan nga agtrabaho ta iti libre. Ibagam to nga rod kan kwa na. Awan pa'y mat ngamin. Naladaw man nga tan. No umanugot, nasayaat. Ngam no saan, pasensya. Ay na, ado at talaga ti agpabukbind. Boss, imbak tadakan. Mabalin ka din nga ag-overtime tayo, taado ti orders. Ang mga numay daalaan kat saan pa'y analpas. Apay nagawat ka iti adong orders. Dungay umay daalan. Adi pa'y nalpas. Apay, sir, bayak ka di amapanda iti sabali. Isungarod nga ag-overtime tayo. Tapno ado ti umay di ti printing press mo.
Ag-overtime kayo, ano kayat yo? Ngam, bayadam ati overtime mi, sir. Anya? Sikatin lang kid daw iti overtime? Kat no saan mo ta siya? Pagsayaatan ti printing press ti naramid ko, sir. Agbayad damat. Ngam, no di mo kayat? Uray ag-back out dagiti ado ang nagpaaramid. Awan anyaman na kanyak. Agawid kami matamasapa. Anya? Sige, sige. Overtime no overtime. Bayadan no bayadan. Kasta tapno nalawag, sir. Impakta na isamir ang ti may dimawas paray. Adu ti prutas agatangan may ditakabangi pangaili, pare. Ay, kunak no dagitila ang talkem timbaon mo paray. Nalagip ko ngamin titulagan ta. Kaano ta nga agpakasar? Dakkel to apas ken ti maangay para iti kalaysa dagiti anak ta. At dapay jay syudad ti anak ko paray. Aday sagsaganaan na para iti masakbayan na. Umay kamin to. Tapag sasaritaan tayon ti may papan iti kasarda. Ay, iti anyaman nga oras paray. Pagawidak to ti anak kaw, kalpasan ti sumagmamano abulan. Sige, tapno maisagana tati amin, sakbay ti kalaysa. Ingrandin to akalaysa ti mapasamak. Wen, paray! Anya ka di tinagsaritaan nyo kini kumparim a Dionisio. Umadanin ti panakaangay ti kalaysa. Pagawidin tayo ni Junaline. Urayin tayo kumapay amalpas ti resulta ti exam da. Nalpas to siguraon. Isagana laang tapno saan tayo to amatartaranta intun dumteng day tangal daw. Ay, ingranday ti mapasama ka kalaysa. Madanagan naklaang no anya ti mapasamak. Nay, anya ba't ti pagdanagam? Sigurado amakla at ti anak ta. No ibaga at ang agkasarang. Amo na daytaan. Taan namin adun adaras ngayong baga. Si kagayam ni Lin ngay bagbaga ti anak ko. When madam, apay kadi, kan asino kayo kadi? Siyak ti ina ti boss mo. Iso tartarimaanam di pa nakisa sa umiti anak ko, ha? Adda ka dinalpas mo a kurso? Nakalpas kadi mat iti kurso ti anak yo, madam? Anya? Pagdamdamagan ka? Isublim ket din kanyak ti saludsod ko? Pasensya kayon, madam. Kayat ko la amaamuan ti kurso nga inlepas ti boss ko. Ay, madadaal ti aldaw ko ditoy. Pumanawak man laangan. Jonalyn, apay akas jay ti imbagam iti inanim, boss. Madlaw ko ngamin amata pobre. Wan nga rod. Hay, di na ka mabalin at tagibasitan, tamay saka a maestra. Ha, ti anak na ngay. Awan samot nalpas na a kurso. Ne, apay akas ti jar mo, mami. Ay, masurunak iti trabahador mo iti shop mo. Kunamlan kalalaingan. Apay, anya ka diti naramid na, mami. Ado dinamag ko kankwana. Ngam, nagdamagan nakmet. Anya ngamin ka diti dinamag yo. Ay, saan mo nga amuan? Ha? Ngam kayat ko nga ikatam da dya babae iti shop mo. Mami, sana mabalin. Na-discarte day dya tao. Ado tinagbalin a customer ti shop manipod inalak at trabahador. Kayat mo asawan. Isakit mo da dya babae ngam shop nga inam. Mami. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT
540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.